Dokhin Radhapur ADC village o lukurokno twi kaisa panda khaijakha. Oro panda o phai manjak phaikha, pandani ojoma wngwi oro panda twiphang Maharani Debbarma tai MDC Ganesh Debbarma, MLA Biswajit Koloi soho khai o panda o manjakha. Dokhin Radhapur ADC village ni lukurokno twi kwbangma koklam salaikha borok, tai oro ponchayat secretary bai kok salaikha, tai samung humungno twi bebakno lukurokni bagwino o samungrokno twi kok salaikha. Khaimani karon khe kaisa ni karon, chini dophano, chini future generation, chini bwsa bwtwino kaisa safeguard khai rwna thanani. Omo no Tipra Motha ma khai. Ang nugo, kwbangma borok tini bwkha bo thwi rwngya. Tini bo chwng uansukmani bo jaga thang sogwi tong. Kisa misa manani bagwi, kisa misa pukhuri manani bagwi, kisa misa pun manani bagwi, jodi chwng tini bo bwkhano thir khailai maya hwnkhe chini dopha tei bo thangjakliya. Bubagra sai tongo, mo paithak choba chwng fight khai tongo. Dophano mwthangnani constitutional solution bagwi chwng tini fight khai tongo. O jorao tini jodi kisisa twi ma kainani bagwi, kisisa pukhuri manani bagwi, tini chwng Tipra Motha khailai tongkha hwnkhe, khajang takhuk tei bukhuk nangmano khulumwi sao, chwng wrong place o tongwi tongo. Chwng wrong direction o tongwi tongo. Miya kwbangma borokrok miya salsa swkang chini Takarjala Arek Kwprani gana o BJP o join khailainani press rok rwlai. Takarjala hai jaga o kwbangma borok phone phaikha. Ang oro khe chwng bui swngwi naikha, morok aswk sabo hwnwi samani. Swngwi naimani masa phano Tipra Motha kwrwi aro. Tei chini da hwnwi sama hai, o baltingni twino borok da gola o do. O gola no haini hai kaisa balting o do. Nok nai nai ni, a BJP ni tam kaisa chal tamo, o IPFT ni borokno BJP join khainai, haini hai aborok kaisa IPFT join khainai, haini hai BJP join khainai, omono gul lai tongo borok. Aswk borok samung tei kwrwi. Chini o Takarjala thangnai election o Bidhan Sabha o chwng 32,000 ni upor bai chwng vote joy wngo, 34,000 o wansuk nai. O masa muchung tongnai rok. O borok no dophano bo tini tolao khiklaina chesta khai tongo. Tei chini dophano sai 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 langkha. Je borok age IPFT atta MLA tongmani yagulo se mungsa phano khai manliya. Tabuk khoroksa MLA bo tamo khai manai sala. Age duijona montri tongo, chini Takarjala ni including NC sir soho. Tabuk khoroksa tong tamo khainai sala. Ha? Abo se Khumulwng amchai masa muchung ni peng peng beng bai bo bike bai. Beng beng horo phai chini party ni sokla thangde. Lori khana bai kya. Oro bo dai pini joto tei nok sogwi tongmung kho. Oro party ni sok tongmung khobra tong hai ya. Aswk din khai phaimani yagulo borokno chwng sujuk rikha. Mungsa phano khai maliya. Age IPFT bai jokhon BJP sorkar gothon khailaikha 2018 o, chini da omo sakhi tongo. BJP bai IPFT bulaimani ses. 2021 jora bulaimani ses borokni. Takhe buini hwnkhe o Tipra Motha rok bui bai bulaio, bui bai toklaio, moro dophani samung khainai hinlai tei borok. Maharaja no puito yakar liya bwle. 2021 o jephuru Maharaja nomination na thangkha Takarjala o chini Rongloya sub division o. Maharaja ni kaisa go back wng tongma kha. Gulai di kona phainai kha. Aphuru khe Tiprasa Tiprasa ni ya na. Tipra Motha 2021 o jokhon ADC o phaimani yagulo, power phaimani yagulo, area ni amchaini joto bulai toklai belai kom wng thangkha. Chini Takarjala bujala hwnkhe SDM porjonto bujak kha IPFT rok bai. Santi kwrwi. Bulai mano 3 bosor ses wng thangkha borok. Jokhon Tipra Motha ragwi phaiphuru khe sorkar ADC phaiphuru khe oro khnamani borok bai BJP bai IPFT ni bai puno tang tang chalai borok khe bondo wng thangkha borok. Ai khe wngya. Tabuk amchaini joto lukurokno ang bono sana muchungo. Chwng tabuk thansa khai fight khainani jora. Chama chaya ani bo tongmano. Chama chaya tei khoroksa bo tongwi mano. Phiya bo chwng tabuk oborokno pogwi chwng bwskango bahai khe chini borokno chwng mwthangnai, bahai khe samung kaham khaiwi, excuse chwng borokno riyawi, chini bubagrani je nasikmungno chwng bahai khe twlangnai, obo se tini chwng kaham chinta khainani dorkar. Jara tini saka chwng kisa kisa khna laikha, norok bisio kisa bui toksa bangkha nai bangkha naio. Baksa baksa chwng sondeho, nijera nijera sondeho wnglaio. Phona khe phona o party o thana naikha, phona tei kaisa party o thana naikha. Thangthung, Indian ni democracy country o gonotontro desh o thangwi kunu party khai tongmani. Ang na hwnwi kok ya. Phiya ba, jothesto chwng somoi rikha, age bo chwng 25 ta bochor CPM no jora rikha, phiya ba CPM no chwng tamo khaina kha ba. Thani 5 bochor BJP IPFT sorkar no chwng jothesto jora rikha, mungsa khaina bai Tiprasani bagwi. Takhai 2023 o ei Tipra Motha 13 ta MLA mani yagulo Bidhan Sabha katwi thangkha. Ei Bidhan Sabha Roman Horni bagwi chwng movement khaikha, ma gosikha taklai Bidhan Sabha no borok interpreter, interpreter chwngno niyok mane bo khaina je kok bai kok sana bagwi sudu nai ma gosikha. Kuno party khaimaya bo khai. CPM tongphuru bo MLA tongo, BJP IPFT phuru chini borokni MLA 20 ta, 20 ta tongo. Phiya kok thaisa bo Tiprasani bagwi saiya. Taklai Tipra Motha 13 ta MLA phaimani yagulo Tripura ni itihas record khai khibikha, chwng taklai opposition ni morjada mankha, birodhi dolni neta mankha, birodhi dolni morjada mankha chwng. Itihas omo kunu phaiya kuphung hai jora kaham. Taklai chwng o jora kaham mankha, o jora kaham jorao ani khajang takhuk tei bukhuk song norok kok ta banglaidi. Kisa misa phaikha hwnkhe nalaidi. Ang bar bar ma sao, ang Rosiabari ayo observer. Rosiabari ayang Gondasora hwnkhe ang kaham sini phai. Ayang khe kisa entry mane remote area. Wai bwsa rok thango, thango lai bana rok. Bagan, pholni bagan rok thango. Kisa misa no tikheno kok bang laio. O tok bang tini o kok bang laio, pun bang tini o kok bang laio. Abo no ma hinwi saka bono salsa. Acha norok o tamo salai rok kisa no a area ni borok rok o phaikhe bo village committee ni member rok naglai dada hinwi sao. Chairman se nai tongkha hinwi sao. Hwnkhe ang khe ma hambai ta bono. Waisa uisu a chairman no hwnwi tang kha ba na situ da nang khe ba bo. Ar o member chairman rok le waisa se chwng naiya bwrwi ni sini bo tam khoti tongba. Abo chwng nini bujimani thani se chwng ma buji lainai. Kisa kisa beneficiary no salai kulai no chwng nalaidi. Jeta manani jugo obo no chwng rwnani dorkar hinwi khai. Ang abo block o thangwi ma sao. Tini chini block o ang haino o BAC chairman no tamo khai bising bising tei panchayat je resolution ni mano khe omno riya tamo khai o je yang BCT rohma khe borok riya. O bising twi thangwi chairman no BAC chairman thangwi list rima khe omo khe borok list out khai do. Agri o hintu, others nini fishery hintu, nini bo hintu. Mo to sompurno beaini. Mo sompurno beaini. Abo no ang omo chini BAC chairman aswk khe chwng saka. Chwng omphuru raji wngwi mano jephuru je borok pukhri manani jugo nwng bono pukhri ma rinai. Ang chini party ni rini samani kok ya. Je borok anarso bagan mana nango nwng bono anarso bagan ma rinai. Je borok rubber bagan manani jugo bono rubber bagan ma rinai. Borok tamo khaikha je borok mura kwrwi amo khe anarso bagan. Pukhri rini kha. A pukhri chalano jibon tongno. Je borokni patta kwrwi mura kwrwi khe rubber bagan rini kha. Amtini kwbangma Dongbojola city sub division o haino amtini agreement kwbangma project khaikha, tamo khaikha hinkhe BJP ni borok kisa kisa bo thangwi agri o thangwi block o thangwi borok beneficiary samung select khaikha. Obono kunu chwng nang diya. Tai omo hai jibono manya, norok je borok manani jugo kuno party naina nangya, nwng khoroksa protinidhi thangkhe, nwng khoroksa BAC chairman thangkhe, nwng bo amtwi khai mangla, nwng wani se khai. Abono sama se, o aboni masa social media o chini ang tabuk ni bo tangsa, chini MLA Bidayok hwnna hwnkhe uskanimulok buino mane tamo khe bono obo khaiwi, uskanimulok bason riko. Chwng agini chimino chwng ancholik khai phaio. Chini dophani bagwi samung khai phaio. Thaipang buphangno chwng kunu thaichuk buphang hwnglak agi o hinai. Thaipang buphangno thaipang buphang ma hinai. Age bo kwbangma amtwi neta ni nukha chwng. Ei phana purbo dike surjo uthe hwnkhe abo ma hiya, poschim dike surjo uthe hwnkhe ma hwno poschim dike surjo uthe ma hwno. Eba aphuru chwng protibad khai phaio, chaya no chaya ma hwnai, chama no chama ma, chama no chama ma hwnai.